Assalamualaikum, selamat pagi, selamat datang di channel YouTube Mama Selin. Nah, setelah kita kemarin membuat vertical garden di samping rumah aku, kali ini aku mau ajak teman-teman untuk ke salah satu tempat, yaitu di sebelahnya. Nah, di sini aku punya sebuah tempat di mana tempat ini aku beri juga beberapa tanaman hias. Tanaman hias apa aja yang ada di sini dan bagaimana cara aku menatanya? Yuk kita simak satu persatu. Namun sebelumnya minta dukungannya ya dengan cara like, comment, dan subscribe. Ini adalah halaman samping dari rumah aku. Di samping sebelah sini, aku letakkan beberapa tanaman. Ada tanaman yang besar-besar yang aku tempatkan di pot. Wow, ini anginnya kenceng banget ya. Padahal ini masih siang-siang. Kemudian di situ bisa terlihat juga sebuah pohon belimbing, di mana di pohon belimbing tersebut aku gantungkan beberapa tanaman gantung favorit Mama Selin. Oke, kita mulai pada sisi awal sebelah sini dulu ya. Di sini aku punya pilo jari. Nah, seperti ini. Pilo jariku yang ini awalnya aku taruh di pot plastik. Kemudian karena sudah besar banget, aku mencobanya untuk memindahkannya ke pot semen ya. Karena terinspirasi pada sebuah hotel yang ada di Banyuwangi, itu dia banyak banget pilo jarinya. Nah, ternyata memang cantik juga kalau ditempatkan di pot semen seperti ini. Kita lanjut di sisi sebelahnya. Di sini aku tempatkan sebuah rak, di mana rak tersebut aku taruh beberapa pot tanaman pucuk merah kerdil, karena pucuk merah ini nggak bisa tinggi atau besar. Jadinya aku taruh aja di pot plastik seperti ini. Lalu di bawahnya aku punya bambu Jepang atau Dracaena Golden. Nah, seperti ini sebenarnya udah nggak muat karena bambu Jepangnya udah agak tinggi ya kemana-mana. Lalu di sebelahnya lagi, ini aku punya tanaman daun-daunan seperti ini. Bentuknya love, aku kurang tahu namanya ini apa. Kemudian di sini aku punya sebuah pohon belimbing, di mana pohon belimbing ini tingginya kira-kira 2,5 meter. Pohon belimbing ini juga masih berbunga dan berbuah juga, cuma sekarang masih belum berbunga dan berbuah ya, mungkin belum musimnya. Nah, di bawah pohon belimbing ini aku gantungkan beberapa tanaman gantung. Di antaranya adalah yang pertama ini aku punya green fall. Nah, si green fall ini umurnya sekitar 3 mingguan. Dia udah kelihatan seger dan sudah menghijau, sudah menutupi semua pot yang ada di situ. Lalu di bawahnya ini adalah tanaman kumis kucing. Cuman tanamanku yang satu ini masih belum juga berbunga. Daunnya mengkilap banget, bagus banget daunnya untuk kumis kucing ini. Teman-teman wajib punya ya. Lalu di dalamnya lagi ini adalah Paeonia repens. Nah, Paeonia repensku yang satu ini udah muncul bunga sedikit-sedikit, tapi masih belum berasap. Kemudian ini aku punya tanaman Pedilantus atau patah tulang juntai variegata. Ada semburat berwarna merah ya di daunnya. Ini karena terkena sinar mataharinya mungkin agak banyak yang sebelah sini. Karena kalau misalkan pagi gitu di sini terang banget atau terkena sinar matahari pagi agak lama. Kemudian di sebelahnya ini aku punya tanaman pilo Brazil. Daunnya udah besar-besar ya, dan daun pilo Brazil ini keren banget, warnanya kuning sama hijau, perpaduan yang sangat cantik.
Nah, yang ini adalah tanaman Creeping Charlie. Kalau Creeping Charlie ini aku udah punya banyak banget. Kalaupun teman-teman main ke sini pengen minta bibitnya Creeping Charlie, monggo silahkan, sampai kebuang-buang malah ya. Tuh banyak banget Creeping Charlie di sini. Nah, yang terakhir yang nyempil di dalam sendiri ini adalah Peperomia scandin. Aku taruh di bagian paling dalam supaya tidak terlalu terkena sinar matahari ya, karena jenis Peperomia tidak suka sinar matahari. Kemudian yang ini aku nggak tahu ini apa, ini kayak anggrek atau apa ya. Lalu kita ke bawahnya. Di sini aku punya aglonema metalik atau aglonema silver. Nah, seperti ini. Untuk aglonema ini tuh daunnya tebel banget, kemudian warnanya itu mengkilap. Kalau misalkan disemprot pakai air itu mengkilapnya banget. Lalu di belakangnya aku taruh beberapa pot Syngonium podophyllum. Kalau ini teman-teman pasti udah kenal ya, di setiap kebun kalau ada kebunan yang terbengkalai gitu pasti ada tanaman Syngonium ini. Nah, untuk tanaman ini waktu itu aku beli di kios bunga Pak Tris, harganya satu polybag itu sekitar 5.000 rupiah kalau nggak salah ya, dan itu udah rimbun banget. Kemudian di sebelah payung, di sini aku tempatkan beberapa tanaman. Salah satunya adalah Sansevieria Twister. Nah, seperti ini aku punya dua pot Sansevieria Twister. Dulu waktu pertama kali mau beli tuh ragu-ragu karena mahal. Kemasan kecil banget itu harganya sekitar Rp80.000. Akhirnya cuma beli dua. Nah, ini sekarang udah besar-besar nih Sansevieria aku yang Twister ini. Nah, kemudian di bawah Sansevieria Twister, di sini aku punya tanaman Syngonium Lilliput. Sama seperti yang di depan kemarin ya. Syngonium Lilliput ini gampang banget perawatannya, kemudian dia cepet banget tumbuhnya. Lalu saya juga tempatkan di pojokan, ini aku punya Dracaena Jepang, cuman yang ini yang warnanya hijau. Kalau yang tadi yang golden, sudah mulai besar dan sudah mulai tinggi juga. Kemudian di atas meja aku tempatkan beberapa tanaman sekulen, kayak kaktus, kemudian ada tanaman lagi sekulen-sekulen yang jenis lain seperti ini. Nah, yang ini Syngonium Lilliput hadir lagi. Untuk merawat tanaman yang ada di samping ini juga cukup mudah, sama dengan cara merawat tanaman-tanaman yang ada di teras. Untuk beberapa tanaman gantung seperti Creeping Charlie, Paeonia repens, kemudian Pedilantus, dan Greenfall, teman-teman bisa melakukan penyiraman setiap 3 hari sekali. Nah, untuk tanaman-tanaman yang besar seperti Pilojari, kemudian beberapa bambu Jepang, Syngonium podophyllum, dan aglonema silver yang ada di bawah pohon blimbing tadi, itu bisa disiram 1 hari 1 kali. Untuk pemupukan, biasanya saya menggunakan pupuk NPK 16-16 setiap 1 minggu sekali untuk semua jenis tanaman, kecuali tanaman sekulen yang ada di meja. Oke teman-teman, itu tadi beberapa tanaman aku yang aku tempatkan di samping rumah agar halaman samping terlihat lebih hijau dan asri. Terima kasih sudah menemani dan semoga bermanfaat ya. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.